Iqnan khawf muiq-ar nan sheuq-anr bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Miqyaer-euq tsawrmyanr mqmaq byav zir yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Jarlif tiqcanr gui nae aqduimaf ghaq yurgeuf kar-eu Gaqlaqtiv yawhuiq 2 yawzaq 20. Ngar Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr ngar daefluf-eu-aq, ngar daef-eu maqngeur. Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf-eu mae. Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Gaqlaqtiv sanqbof lafkhoer heulof boftaq nga lawq. Ngar-aq, Yeqsur Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir-euq ma laer. Nymq-mr ngar daefluf-eu ha-aq, ngar yawqhar yawqha daefluf maqngeur laer, Kali ngaq-euq lafkhoer daefluf mae laer aertaq nga lawq. Iqnan dzawgeuf mawf-eu garkawv-aq, ngar laer aer-eu uqdzan-anr ghoe nae dzawgeuf mawf mir-a lawq. Aqdui aqkaq lawnmr-aq, ngar ngar laer maqaer nar-aq, yawqjeq yawq ngae maqjav-a lawq. Aerkhawf, aqcawq ma-anr teumaf ngaq laer aer nar, yawqhar yawqha taqhuiq-eu, yawqhar yawqha taqmanr-eu, yawqha nya-eu, yawqha bym-eu jeq aqcawq-anr byaq-eu, arlawq, yawqha-euq nuikhanr, yawqha-euq khanqsaer, ngar ngar laer aer-eu teu, Yeqsur Kali naeq-aer lafyaq khoertav kamr shir gar aerkeuv mawf-eu mae lawq. Aqduimaf ma-anr Jarlif bae gui haw ngaejawr-a, Pawrluv teumirnae ngar-aq yawqnan navluf lafyaq khoertav kamr shirluf ma laer boftaq-euq mae arlawq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 15 yawnyir 30 lafkhoer, yawqnan navluf kamr shirluf ma jaer yawf-a. Aerkeuv mawf-eu-aq, ngar laer aer-eu nuinoeq nuidur, ngar bym ma, ngar byaev ma, ngar nya ma, ngar jav ma, ngar janrnya ma laer, arlawq, yawqhar yawqha ngar ngar laer taqhuiq taqmanr-eu nuinoeq heudeuq dawqtawvluf, yawqnan navluf Yeqsur Kali naeq-aer lafyaq khoertav tafsaef-eu loq nga arlawq. Teumirnae ngar ngar laer taqhuiq taqmanr-eu nuinoeq heu byaerdzae-awr nae, aqdui-euq daefzir lafkhoer yawdaef daef nar, guiqlanq baw-eu daefzir pyeuf mae laer heulof ghaq bifmawf mir-a lawq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 30-anr aqduimaf hawngae, aqjox yamawr-eu nga laer par haw kar-eu arlawq. Yorhaq yawhuiq 3 yawzaq 30, Yeqsur-aq yahuiq yamanr-ir mae. Aerkhawf, ngar-aq yateq yanyir mae laer aernaeq-euq mae. Aqyuif nyir deuq-or, Jarlif heudeuq-anr aqduimaf dzawgeuf kar-eu. Jarlif heudeuq-anr tsawrhaq ghawqmya ghaq maeqluf mae. Aerkhawf, tiqdeuq aqnav maqmaeq shaw nya, tiqdeuq aqnav khawf maqghov shaw nya-eu baqdanae, noeqbanq-eu khawf or banq-eu ghawqmya jawr mae lawq. Ngar laer aer-eu, ngar bym ma, ngar byaev ma, ngar nya ma laer aer-eu yawqha-euq nuikhanr, ngar laer aer-eu nuinoeq nuidur heu, tiqnan sar-ir tiqnan yateq yanyir mae laer aermawf-eu mae lawq. Tiqnan sar-ir tiqnan biteq binyir-awr nae, Yeqsur, aqyawf pyeuf-eu Yeqsur Kali, aqdui-euq lafkhoer tiqnan sar-ir tiqnan bihuiq lar, tiqnan sar-ir tiqnan bigor lar, tiqnan sar-ir tiqnan bimaer lar ngaejawr-aq, aqdui yawqha-euq nuinoeq nuikhanr deuq byaerdzae nya lar-eu mae lawq. Yawqha-euq nuinoeq nuikhanr deuq byaerdzae gar aerkeuv mawf-eu mae Pawrluv-aq, ngar yawqnan navluf yataf saef-eu mae laer aer-eu lawq. Teumirnae aqdui-euq daefzir lafkhoer jir jeular ngae, yawqha bym ma, byaev ma, nya ma, ganr ma laer, ngar pyur jav ma laer, ngar tsawrganr anr ma laer, ngar khanqsaer jav ma laer, noeq-eu ngar ngar laer noeqtaq-euq khanqsaer deuq yawqjeq navluf byaerdzae-awr, Yeqsur Kali nae bi uvlanr-awr, Yeqsur Kali nae aqdui-euq lafkhoer yawdaef bidaef-awr, Yeqsur Kali nae aqdui-euq daefzir lafkhoer bisheuq ghae kar-eu laer, iqnan Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr heulof-aer ghaq yurgeuf ma. Yawqghaq nav khoertav Miqyaer-euq nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Aqmeq.